Ég ætla að taka aftur upp smá myndbandina fyrir mömmu. Ég tók þetta á síman áðan og það var svo... Núna ég með gimbal. Þetta er sem sagt planturnar sem hún plantaði eða sáði til fyrir, ég veit ekki hvað mörgur síðan. Það var reyndar ein en það hefur komið rótarskot. Þarna er sem sagt planta sem ég plantaði. Sjáum við þetta. Það er gott svepp á greinilega. Ég er að fara Þetta er eitt af þeim trjám sem pappa og mamma plöntuði hérna. Þetta var rétt vestan við þar sem þið að segja, þar sem þið er að ganga núna meðfram skýringunni eða Þetta er alltaf fyllast af gróðri. Sýnir bara svolítið hérna eftir. Hvar var það nú? Þetta eru sem sagt trén í liðin á skjólinu sem kallað var. Það er rútið stekkað. Miklu stabíla það mér að ganga og nota gimbalinn. Sýnir ykkur hérna hvað einirinn er að allur að þenjast út blessaður Hann er eiginlega líka við að yfirtaka byrjulingið. Það er þarna sem hans blábyrjuling, krækibyrjuling, birkistubbar hér og þar. Og svo einir, svo ætti að sýna ykkur þetta hana. Bara svona svo ég getið slefað svolítið. Já, den her sko. Gafuð Ég borði ekki blóbjör þannig að þetta kemur mér ekki gagni Overend out